mahal aku beli Gundam lagi. Bangkai lah, bangka lah. Assalamualaikum guys. Dan seperti biasa sebelum mula guys, welcome to my channel guys. Mantap kali guys. Tidak mantap guys. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Halo guys dan welcome to Hobby Sector lagi ya guys ya. Hari ini kita akan review tentang satu benda yang aku baru juga berjinak-jinak dalam hobi ni guys. Jadi orang tu kira macam beli tapi dia tidak sambung dan dia jual lelong dengan aku ya guys. Jadi ya gitu-gitu aku pun dengan mudahnya terpengaruh dan membelinya dengan penuh kasih sayang ya guys ya. Jadi di sini kita mendapatkan satu figure, boleh dikatakan figure, model kit yang kita kenali sebagai High Grade Gundam Barbatos Lupus Rex ya guys ya. Jadi sebelum kita memulakan apa-apa review, make sure korang jangan lupa like, subscribe dan share video ini kepada kawan-kawan korang yang minat dengan konten-konten seperti ini. Dan tanpa membuang masa, mari kita teruskan dengan konten kita yang aku tidak sengaja beli pada hari ini ya guys ya. Mantap kali. Ya, sekali-kali tidak mantap ya guys ya. Jadi seperti biasa kita akan mulakan dengan review box dia dahulu guys. Jadi untuk boxnya kita boleh tengok sedikit banyaknya guys. Kita dapat tengok dia punya display daripada dia punya Lupus Barbatos Rex ini guys ya. Mantap. Dan dekat bahagian atas tu kita dapat tengok dia high grade punya level ya guys. Sebab Gundam ni ada 4 grade, small grade, regular grade, high grade dengan master grade dan perfect grade ya guys. Jadi antara semua tu aku beli yang high grade sajalah sebab aku ni bukan sultan ya guys ya. Jadi dekat bahagian bawah tu kita dapat tengok dia punya siri. Kalau korang nak tengok Iron Blood Orphan ya, itu adalah dia punya cerita ya guys. Jadi aku tidak tengok, jadi jangan tanya aku apa dia punya sequel dan aku tidak minat langsung. Di bahagian bawah kita dapat tengok dia punya High Grade Gundam Barbatos Lupus Rex dalam bahasa tulisan Jepun yang aku tidak dapat baca kalau dia tidak tulis bahasa Inggris di bawah tu guys ya. Dan dekat sebelah kiri juga kita dapat tengok tulisan Bandai di situ dan mantap sekali lah overall untuk bahagian depan ya guys. Dekat bahagian bawah cuma biasa sahaja guys, cuma ada sedikit proportional figure daripada yang telah kita sambung-sambung di situ guys. Dan kalau kita sambung model kit ni dia akan jadi seperti itu ya guys ya. Dan aku dapat perasan sedikit kuning-kuning dekat tangan itu guys dan sangat-sangat mantap dan untuk figure-figure seperti ini. Tapi realitinya agak mengecewakan dan aku akan cakap kenapa yang dia mengecewakan nanti ya guys ya. Dan overall ini cuma possibility dan gimmick yang ada pada figure-figure tu guys. Simple sekali guys. Tak bahagian kanan cuma tertera sebegini saja, sama seperti dia punya bahagian depan guys. Untuk bahagian atas cuma display untuk dia punya Gundam juga guys dan sedikit part-part tambahan kalau korang nak beli dia punya upgrade part dia guys. Tapi aku tidak beli, jadi aku skip saja benda ni guys ya. Tidak banyak juga nak cakap. Dan untuk part kotak sebelah kiri sama juga guys dengan yang sebelah kanan tadi dah. Jadi overall tanpa buang masa, mari kita terus unboxing kotak ini sama-sama ya guys ya. Mantap kali. Cara untuk unboxingnya simple. Jadi korang perlu buka dia punya slot tab dan cuma perlu slide bawah begitu saja guys. Dan apabila dia unboxing, sini kosong saja. Dan dekat bahagian dalam kita akan mendapatkan beberapa model kit ya kan. Di mana robotnya guys? Di mana guys? Ya, nama juga aku dah assembly, memang dah siap lah, nantilah, sabarlah. Jadi kita akan dapat sedikit stiker di sini guys dan kita dapat ya macam orang pajak model kit di situ guys. Kita akan dapat part-part seperti ini guys, di mana kita kena gunting-gunting dan kita kena pasang sendiri ya guys ya. Tapi overall part pemasangannya sangat enjoyable ya guys ya. Dan juga kita akan mendapat beberapa part. Ya, kena hati-hati guys. Dekat bahagian dalam tu banyak part-part kecil, aku lupa guys. Jadi kalau korang beli benda ni, kena hati-hati lah guys ya. Dan dekat bahagian dalam kotak juga kita akan mendapatkan manual pendaftaran. Di sini kita dapat tengok manual dia guys. Simple sahaja, ada sedikit proportional dan sedikit teknik pemasangan dia guys, manual pemasangan dia guys, kit-kit yang ada guys. Dan ya, aku rasa simple aja gitu. Dan aku takkan dapat explain semua ni dalam satu video. Jadi kita skip saja benda ni dan mari kita terus ke part yang utama ya guys. Iaitu inilah main utama pada review kita pada pagi ini. Iya guys ya. Jadi tanpa membuang masa, mari kita tengok pada detail yang ada pada figure kita pada hari ini guys ya. Ini dia Gundam Barbatos Lupus Rex. Aku rasa kalau aku tak ingat namanya guys ya, maafkan aku. Ini untuk head sculpt yang ada pada figure ni guys, agak puas hati dan agak satisfying. Korang tengok guys, untuk head sculpt yang sekecil ini guys, diorang boleh buat sesuatu yang lebih accurate. Bandai memang dah buat benda yang lebih bagus di sini ya guys ya. Dan dekat bahagian belakang pun dia orang buat dengan sangat-sangat detail dan mantap, dan setiap esen-esen mechanical ada pada sana guys. Dan ya, di situ kita dapat menikmati banyak mechanical detail yang sangat enjoyable dan sangat-sangat mantap ya guys. Kita turun ke dia punya chest plate ya guys. Untuk chest plate dia simple sahaja, korang boleh tengok chest plate dia guys. Detail yang ada pada chest plate dia sangat-sangat moderate dan simple, tapi sungguh
banyak mechanical detail yang boleh kita nikmati dan banyak lining-lining yang cantik di situ yang kita boleh tengok guys. Dan kita dapat simbol, aku tak tahu lah simbol apa ni guys, tapi ini bukan stiker dan ini adalah part yang bersambung ya guys ya. Agak cantik dan agak mantap. Dekat bahagian bawah tangan jadi guys, dia punya plate di sini juga bersambung sampai ke belakang supaya kita dapat tengok dengan sangat mantap dan menambahkan detail yang ada pada figure tersebut ya guys ya. Bahagian belakang figure simple sahaja, cuma ada sedikit kotak yang hitam di sini guys, dan ya lining basic yang ada pada dia punya figure ni sangat-sangat basic. Bahagian tail ni guys kita dapat up and down dia guys, tapi itu nanti. Dan kita dapat tengok detail yang ada pada sini guys ya. Jadi di sini kita memerlukan satu stiker. Ini adalah warna putih sebenarnya, tapi kita gunakan stiker yang ada guys, kita tampal di sini dan jadilah sebegitu ya guys ya. Kedua-dua tangannya sama sahaja guys, jadi kita explain satu saja guys. Untuk detail tangannya guys, kita boleh tengok sini kita mendapatkan shoulder pad di situ guys. Di mana ni memang ada stiker dua di sini guys. Kita dapat white and blue di sini guys, dan sedikit lining metal yang mantap di situ guys. Dan di sini kita dapat tengok detail yang ada pada tangannya guys, sangat simple dan memang movie accurate, aku rasa kot anime accurate kalau aku tengok dekat model CGI yang dia ada guys. Dan di sini kita dapat tengok tangan dia simple sahaja guys, tidak banyak detail, mechanical detail, cuma ada sedikit part-part yang simple di situ. Dan untuk bahagian tangan di bawah ni ada sedikit lining yang kecil tapi sangat-sangat cantik dan mantap ya guys ya. Dan dekat bahagian atas ni juga simple seperti sebelah sana guys, cuma ada lining biasa doang. Dan yang buat aku disappointed sedikit guys, dekat dalam gambar tadi ini warna kuning ya guys ya, tapi di sini dia tidak sediakan apa-apa stiker ataupun apa-apa benda untuk membuatkan jari dia ni warna kuning ya guys. Jadi aku tanya dekat geng-geng aku yang collect Gundam, jadi dia orang cakap kau kena aku kena cat sendiri ya guys. Jadi aku kena beli pen Gundam untuk cat dia punya kuku ni jadi warna kuning. Cuba korang bagi stiker macam mana korang bagi stiker dekat bahagian belakang ni, kan dekat bagus lagi guys, tapi iyalah overall masih cantik ya guys. Jadi detailnya pun agak mantap juga di situ. Jadi ya, aku boleh accept jalan mantap je. Bahagian bawah kaki dia simple sahaja, korang boleh tengok guys detail yang ada pada dia punya crotch di sini guys. Ada sedikit detail yang comel-comel di situ dan sedikit lining yang mantap di situ ya guys. Bahagian tepinya sama saja guys. Jadi kita buat salah satu guys. Ini kita dapat tengok dua stiker yang di sini guys, ditampal di situ guys. Dan ya, agak mantap dan agak cantik ya. Dan dekat bahagian belakang di sini kita dapat tengok dia punya part. Dan ya, lining simple dan simple sahaja guys. Untuk bahagian kaki juga sama saja guys. Dekat bahagian atas ni kita dapat tengok detail yang ada pada figure ni, dan itu agak basic sahaja guys, tidak banyak nak dicakap, cuma sedikit plate putih dan hitam di situ guys. Dan di bawah sikit kita dapat tengok sedikit part-part detailing dan paneling yang bagus di situ. Dapat dilihat daripada jarak yang dekat ya guys. Dan dekat bahagian belakang ni kita dapat tengok dia punya ankle joint. Dekat bahagian bawah sini kita dapat sedikit wire-wire gitu, sedikit wire-wire gitu guys. Ini juga part daripada pemasangan tapi dia terkeluar gitu guys, dan sangat-sangat memunculkan mechanical detail yang mantap. Untuk bahagian kaki dekat bawah ya simple sahaja, design dia tidak berapa overall macam masterpiece Starscream kemarin ya guys ya. Tapi di sini dia lebih kepada cartoon version, dan di sini kita dapat dua stiker warna kuning guys. Ada sedikit reddish di situ, ada sedikit putih, ada sedikit hitam di situ guys, dan ya mantap sekali guys. Dan kita juga dapat stiker di sini. Dan overall untuk detail yang ada pada figure ni korang boleh tengok sendiri guys. Aku boleh komen detailnya sangat-sangat menarik dan menawan ya guys ya. Simple tapi efektif. Korang tengok sendiri guys apa yang cantik di sini. Ya, yes, ya. Jadi straight untuk articulation. Untuk bahagian kepala ada dua double ball joint di sini. Jadi kita boleh buat kepala ke depan dan ke belakang di situ guys, dan boleh pusing 360 darjah kalau korang nak ya guys ya. Shoulder plate-nya dapat di hinge sebegitu guys, dan dekat bahagian dalam ni guys kita dapat friction joint. Aku rasa ini friction joint. Jadi ni kita boleh up sampai sebesar itu guys ya. Dan kita dapat swivel di bahagian atas situ guys ya. Dekat bahagian tangan ni kita dapat dia punya ankle be over 90 degree ya guys ya. Ball joint dekat bahagian sini guys, jadi boleh pusing 360 darjah dan swivel gitu. Tapi ini agak masih keras, jadi aku tidak nak longgarkan ya guys, jadi biarlah gitu guys. Bahagian bawah tangannya ni boleh dibuka dan mereveal dia punya, aku rasa ini apa, ini dia punya holder. Aku pun tak tahu apa benda ni guys, jadi korang boleh tengok ni guys. Jadi ia akan reveal benda ni guys, mechanical yang ini guys, untuk dia punya tangan guys ya. Jadi ya gitulah. Untuk bahagian belakang korang cuma ada hinge joint di sini guys, dan hinge joint di sini untuk dia punya, aku rasa pedang apa benda lah tu. Ball joint di sini guys, dia dapat pusing ke kiri, ke kanan guys ya, dan kita boleh pusing 360 darjah
pada pinggangnya guys, dekat satu ball joint dekat tengah-tengah tu guys. Dan untuk panel part ni, ini adalah ball joint dan kita boleh move out and in gitu, sama juga dengan sebelah sini guys. Dan dekat bahagian tepi ni juga dapat move and in and out gitu, dan boleh dipusing ke belakang kalau korang nak. Dan ya juga 360 darjah guys ya. Untuk bahagian kaki sini kita dapat move front that far guys, dan move back this far aku rasa. Ya, kita dah ada swivel di sini guys, dan juga boleh di bend sampai cantik sebegitu ya guys. Untuk lututnya kita boleh pusing sampai over 90 degree, korang boleh tengok guys. Dia lebih kepada 90 degree, dan dia akan reveal sedikit detail yang ada pada dalam tu guys ya. Mantap juga. Bahagian hujung kaki ni boleh in and out begitu, dan bahagian ini juga guys boleh di in and out sebegitu guys. Dan overall bahagian kaki ni adalah ball joint, jadi kita ada swivel di sini guys. Satu pivot yang agak wow ya guys ya. Ini untuk aksesori bagi figure ni guys, tak banyak nak dicakap guys. Kita cuma akan dapat dalam set ini adalah satu benda ini ya guys ya. Ini adalah seperti senjata dia guys, dan ya di situ, dan boleh extend begitu, dan boleh dikecilkan lagi. Kita juga bakal mendapat dua set tangan di sini guys, yang di sculpture dengan sangat mantap dan cantik guys, korang tengok sendiri. Dan dua set tangan untuk menggenggam dia punya senjata. Kita juga akan mendapat aku rasa ini untuk stand ya guys, dan kita dapat dua part ini guys. Untuk aku rasa ini untuk stand dia guys ya. Jadi dia cuma macam ni sajalah yang korang akan dapat ketika korang dah explain dan assemble semua guys ya. Jadi untuk stand korang kena beli sendiri ya guys ya. Mantap kali. Dia juga mendapat satu benda macam tali ni guys ya, untuk dia punya ya. Korang mesti tanya kenapa dia ada tali ni guys. Jadi aku akan explain di sini guys ya. Tali itu sebenarnya digunakan untuk replicate dia punya pedang dekat bahagian belakang ni guys, di mana pedang ni boleh dicabut dengan mudah guys. Korang pergi ambil dekat lubang tu guys, dan korang masukkan saja tali tu ke dalam lubang tu. Dan hujung lagi satunya kita sambung dengan pedang tadi ya guys ya. Jadi begitu doang ya guys, detail dan gimmick yang ada pada ini. Jadi jangan risau, benda ni sebenarnya bendy wire, jadi korang boleh adjust sesuka mana korang nak, macam tu ke macam ni ke. Jadi ya simple aja gitulah guys ya. Tu ini bukan untuk playable, hanya untuk display aku rasa, sebab ia agak loose ya guys. Dia tidak dapat tahan dia punya tali tu guys. Bahagian part yang aku buka dekat bahagian tangan tadi guys, gunanya adalah untuk kita pegang benda ni guys. Walaupun dia kecil, tapi dia function untuk pegang. Macam mana untuk pegang? Cuma lekatkan segitu saja guys, sampai dia klik masuk. Dan aku takut kali guys, aduh. Jadi di sini guys kita cuma klik masuk di situ, dan bila dah klik masuk, dia akan bertahan di bahagian tangan dia, dan agak tidak jatuh ya guys. Mantap kali. Jadi overall dengan aksesori yang korang dapat daripada set ini guys, dan semua itu korang akan dapat membuat gaya dia seperti ini, seperti ini guys, seperti ini guys, ataupun seperti ini ya guys. Mantap kali. Dan overall itulah saja sedikit banyak tentang review kita pada pagi ini guys. Jadi guys, itulah sedikit banyak tentang review kita pada pagi ini ya guys ya. Jadi apa pendapat korang tentang figure Gundam kita yang kecil ini guys? Adakah dia boleh untuk dibeli guys ya? Jadi untuk korang yang bertanya pada retail price bagi benda ni guys, jangan tanya berapa aku beli, sebab aku beli ni harga borong ya guys ya. Retail price bagi high grade Barbatos Gundam, mungkin korang boleh dapatkan benda yang sekecil ini dalam harga yang agak murah, 190 hingga 180 ringgit ya guys ya. Jadi overall benda ni tidak murah ya guys ya. Lebih murah aku punya brawl daripada benda ni guys. Jadi apa pendapat korang? Tinggalkan dekat ruang komen ya guys ya. Jadi kepada orang yang telah menonton sampai habis video, terima kasih kerana telah support Hobby Sector guys. Dan seperti biasa sebelum menghabisi video, jangan lupa like, subscribe dan share video ini kepada kawan-kawan korang yang minat dengan konten-konten seperti ini guys. Dan seperti biasa, ini Hobby Sector guys, mengundur diri. I'm Chen from YouTuber into good one, slow and steady. See you in the next video guys, and stay safe guys. Damn, tobat jangan beli Gundam lagi. Mahal doh. Mahal doh.